Wel, mae'n gret cael bod nôl gyda chi ar ôl wythnos i ffwrdd. Dwi'n sylweddoli fwy wrth i fi fynd yn hun gymaint o greadur o arferiad ydw i, creature of habit. Sa'n gwybod amdano chi, ond fi'n eitha balch o gael rŵtín a cael bod yn ôl fel mae pethau yn arfer bod, so mae'n neis i gael bod yn ôl i'r hen arfer. Heddi te wrth i ni edrych ac ailgydio yn y gyfres yma, jyst un atgoffa ni, dyn ni'n edrych ar un Samuel. Dyma'r cyfnod yn hanes Israel lle maen nhw'n cael y brenin cyntaf yn Israel, sef Saul. Ond nid dyna'r brenin oedd Duw wedi bwriadu ar eu cyfer nhw. Dyna'r brenin oedd y bobl moyn mwyn bod fel yr holl genhedloedd eraill, os chi'n cofio. Wel, nawr i ni'n gweld fod nhw'n yn dioddef oherwydd hynny. Fod Dafydd wedi cael ei eneinio gan Dduw, dyw e ddim wedi cael ei gydnabod gan yr Israeliaid fel brenin eto, ac felly mae'r frwydr yma rhwng Dafydd a Saul, a Dafydd mewn gwirionedd yn aros i'r arglwydd i wneud ei waith, ond Saul yn erlyd Dafydd, yn mynd ar ôl Dafydd, chaso fe, yn chwilio am ffordd i'w ladd e. Dyw e ddim eisiau cael ei ddisodli, ei gymryd lawr fel brenin, mae e eisiau aros yn brenin wrth gwrs. Ac felly dyna lle i ni wedi bod arni, a jyst i'n atgoffa ni o penod 21 a 22 yn benodol, oherwydd mae yn cael effaith ar beth i ni'n edrych arno bore yma. Os chi'n cofio, mae Dafydd wedi bod trwy gyfnod anodd, trwy gyfnod o wrthgilio mewn gwirionedd. So cyfnod lle mae wedi bod yn pwyso ar ei nerth ei hunan yn hytrach na pwyso ar Dduw. A bod e wedi gweld goblygiadau serious i hynny wrth gwrs. Ath i ddechrau edrych ar yr hyn oedd e eisiau yn gorfforol, yn fydol, pethau bydol, yn lle ceisio y dwyfol. So yn lle ceisio ewyllus Duw, nerth Duw, darpariaeth Duw, oedd e'n edrych ar yr hyn oedd o'i gwmpas oedd e'n chwilio am fara i'w fwyta. Mae'n bwyta'r bara cysegredig, os chi'n cofio, penod 21. Oedd e'n chwilio am weiwffon mwyn gallu amddiffyn ei hunan. Oedd e'n chwilio am le i guddio, a mae'n mynd i chwilio am le saff yn gath, lle oedd y gelyn wrth gwrs, os chi'n cofio. Eto, i gyd edrych ar y pethau anghywir yn y llefydd anghywir, yn lle ceisio'r arglwydd, yn lle ceisio cymdeithas gyda'r arglwydd, a nerth oddi wrth yr arglwydd. Ac hynny i gyd, dyma Duw yn bod yn drigarog, os chi'n cofio, a siarad gyda fe, a delio gyda fe fel oedd ei angen yn ôl ei ras. Ac o'n i'n edrych ar Salm 34 a 56 yn enwedig, lle mae Dafydd yn siarad am sut mae'r arglwydd yn dod ato fe, ac yn meddalu galon mewn gwirionedd, yn ei atgoffa fe o'i angen am faddeuant ac am nerth oddi wrth yr arglwydd, ac i droi ac i ymddiried yn yr arglwydd. Mae gras ar gael, hyd yn oed i rywun sy'n gwybod beth dyle fe fod yn neud, a mae di'n neud yn anghywir. Mae gras ar gael. Mae'r un peth yn wir i ni bore yma, mae gras ar gael, hyd yn oed os chi wedi gwyro. A wedyn, nathon ni edrych ar penod 22, lle mae yna oblygiadau deiarol i gamgymeriadau Dafydd, oherwydd bod e wedi dweud celwydd, os chi'n cofio, wrth yr archoffeiriad. Dyma'r archoffeiriad a Ahimelech a 44 o offeiriaid eraill yn cael eu lladd gan Saul. Ac oedd Alun yn pregethu ac yn agor y gair un, os chi'n cofio, oedd e fel snowball effect. Mwyaf oedd e'n dweud celwydd, y mwyaf o gelwyddau oedd e'n gorfod trio dweud mwyn cuddio ei hunan, ac oedd e'n mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy, a dyma'r pen draw. Ac felly, yr unig beth sy'n gallu torri hwnna yw yr arglwydd, gras yr arglwydd, a troi at yr arglwydd, ceisio maddeuant. A mae yna salmau sy'n dweud wrthyn ni beth oedd calon Dafydd, pryd hynny hefyd, os chi'n edrych ar Salm 52, cyd-destun y salm yna yw fod Doeg wedi mynd nôl a roi gwybod i Saul am be ddigwyddodd, dyna yw penod 22. A mae Dafydd yn dweud yn Salm 52 fod Doeg yn ffôl. Dyw e ddim wedi gwneud Duw yn noddfa i'w hunan. Ond yn hytrach mae Dafydd yn dweud ymddiriedaf yn ffyddlondeb Duw. A wedyn yn Salm 142, mae'n debyg fod y salm yna wedi ysgrifennu pan oedd Dafydd yn ogof a diwlan. Eto, penod 22. A mae'n dweud yn fyna, adnod 5, ti yw fy noddfa, am rhan yn hir yr rhai byw.
Adnod 7, dwg fi allan o'n caethiwed mwyn I mi glodfori dy enw. Mae'n troi ac yn ceisio yr arglwydd eto. Ac felly mae Dafydd nawr, os chi'n gallu dychmygu, mae wedi bod mewn rhyw fath o anialwch ysbrydol, yn stryglo'n ysbrydol, mae wedi dod yn ôl at yr arglwydd. Mae'r arglwydd mewn gwirionedd wedi dod ato fe, wedi tynnu fe nôl. Ond nawr te, beth mae'n golygu? Beth mae hynny'n, sut newid mae hwnna'n, sut effaith mae hwnna'n ei gael? Pa wahaniaeth mae hyn I gyd yn ei gael ar enaid Dafydd ac ar fywyd Dafydd? Dyna'r cwestiwn. A dyn ni'n gweld yr ateb ym Mhenod 23. Chi'n gweld dyw ffydd neu ymddiriedauth Dafydd ddim yn rhywbeth sydd jyst yn hyper-spiritual mas fyna. Mae'n ymarferol. Mae'n cael effaith ar ei fywyd o ddydd I ddydd. A mae hwn yn bwysig I ni heddiw. Mae'r hyn dyn ni'n credu, os dyn ni'n credu go iawn, yn mynd I gael effaith ar y dydd I ddydd. Ar y pethau sydd I weld yn fach, ond yn arwain at ffydd yn yr arglwydd yn y ffordd dyn ni'n gweithredu, mewn gweithredoedd te. Ffydd ar waith yn ein bywydau ni. A beth dwi'n golygu gan hynny? Wel, dyn ni'n edrych, y pwynt cyntaf bore yma te, yw adnod 2, 4 a 10 ac 11, mae Dafydd yn ymofyn, mae'n dweud wrthyn ni. Mae'n gofyn i'r arglwydd. Mae e'n ceisio'r arglwydd. Mae problem yn codi, mae sefyllfa'n cael ei roi o'i flanau, a'r peth cyntaf mae'n gwneud, dro ar ôl tro, yw troi at yr arglwydd a dweud, arglwydd, beth eisiau fi wneud? Ti yw'r brenin, ti yw'r meistr. Dweud wrthoi, sut wyt ti am I fi ddelio gyda'r sefyllfa yma? Chi'n gweld y gwahaniaeth? Lle cynt, oedd problem yn codi, mae Saul ar yn ôl I. Beth oedd yr instinct? Fi angen bara. Fi angen cleddyf, sori. Fi angen hyn, fi angen llall, fi angen cuddio'n gath. Beth oedd y mistake? Mae'n wedi gofyn i'r arglwydd. Sut dwi fod I fyw? Beth mae'r bos yn dweud mewn geiriau eraill? Beth mae'r brenin yn dweud fy ni'n wneud? Mae yna sylweddoliad wedi bod. Dwi ddim yn gwybod yr ateb. Sylwch, mae rhywun yn dod ato fe. Ni'n cymryd Abiathar, ond ni ddim yn siŵr un o'r offeiriad oedd wedi dianc yn y lle cyntaf ar ôl yr massacre diwetha. Ond beth bynnag, mae yna sefyllfa'n codi. Mae pobl nawr, mae Philistiaid nawr, wedi mynd ac ymosod ar dref o'r enw Ceila. Dyna sefyllfa sydd gyda chi. A mae Dafydd yn cael gwybod am hyn. A beth mae'n wneud? Adnod 2. Ymofynodd Dafydd ar arglwydd. A oedd I fynd a tharo'r Philistiaid hyn. Arglwydd, beth wyt ti eisiau fi wneud? Wedyn eto, adnod 4. Felly ymofynodd Dafydd eto ar arglwydd. A wedyn adnod 10 ac 11, yna dywedodd Dafydd, o arglwydd yw Israel, y mae dy was wedi clywed yn bendant fod Saul yn ceisio dod I Ceila I ddinistrio dref o machos I. Mae hyn pa mae Saul yn dod nôl a mae yna fygythiad arall. A fydd awdurdodau Ceila yn fy rhoi iddo. A ddaw Saul I lawr fel y clywodd dy was. O arglwydd yw rho ateb i'th was. Chi'n gweld yr agwedd calon? Dyma fi, gwas yr arglwydd, a plis, dwi eisiau gwybod beth wyt ti am I fi wneud. Sut wyt ti am I fi weithredu? A mewn gwirionedd, dyna yw feirwch go iawn. Nid just fod Dafydd yn dweud sori am fynd yn fy nerth yn hunan a meddwl mai fi yw bos fy mywyd, ond nawr dwi'n ildio I ti. Dwi nawr yn byw fy mywyd gyda ti yn frenin, ti yn arglwydd. Ac felly mewn cyfyng gyngor yn enwedig, mewn sefyllfa anodd, cyfyng cil, dwi'n ceisio dy arweiniad di. A mewn gwirionedd ym mhob sefyllfa. Yn lle gofyn y cwestiwn beth I fi moyn, beth wyt ti moyn. A mae'n bwysig oherwydd yn y sefyllfa yma, gallai Dafydd fod wedi dweud, not my problem. Not my problem. Saul yw'r brenin. Swydd Saul yw I amddiffyn pobl Ceila. Nid swydd Dafydd. A gallai fe wedi jyst golchi ddwylo'r sefyllfa, dweud, wel, dim yng nghyfrifoldeb I hwnna. Ond yn hytrach, mae'n gofyn fel arglwydd, beth wyt ti eisiau fi wneud? A dyna'r cwestiwn bob tro yw nid beth sy'n hawsa, beth yw'n nghyfrifoldeb I o safbwynt bydol, dynol, beth sy'n neisa ar yng nghyfer I. Na. Arglwydd, beth wyt ti yn fy ngalw I i'w wneud?
A mae'n ddigon hawdd, nag yw e, rhoi esgusodion mewn lle mwyn peidio gorfod gofyn. Gallu Dafydd di dweud, wel, gofynnwch chi so, job fe hwnna. A wedyn bod e'n osgoi gorfod gofyn o gwbl i'r arglwydd. Ond na, mae'n sylweddoli. Arglwydd, os wyt ti'n dymuno, arwain fi. Ac felly mae modd i ni fynd trwy fywyd yn pasif iawn, fel pobl. Mae Dafydd, wrth edifarhau yn sylweddoli, dwi'n cael fy ngalw i geisio'r arglwydd. Mae yna wahaniaeth rhwng dweud, wel, os yw Duw yn gwneud e'n super clir i fi, fi'n mynd i wneud e. Hynny yw, os llais yn dod o'r nefoedd, wedyn na'i wneud e. A dweud, wel, mae'r arglwydd hefyd yn dweud wrthyn ni, ceisiwch yn gyntaf deyrnas fyw, neu teyrnas nefoedd. Nesawch at Dduw ac fe nesa ef atoch chi. Gallwn ni fynd trwy fywyd yn meddwl, wel, dim ond bod yr arglwydd yn rhoi rhyw arwydd i ni mewn flashing lights, dyna pryd fi'n mynd i wneud e. Ond bod chi ddim yn agor y gair. Bod chi ddim yn chwilio a ddewidion Duw. Bod chi ddim yn clywed beth sydd gan yr arglwydd i ddweud wrthoch chi. Dyn ni'n cael ein galw i geisio'r arglwydd. I droi, i ymofyn wrth yr arglwydd. A chi'n gwybod mae hwnna'n wir ym mhob agwedd o'n bywyd ni, fel Cristnogion. Fel tad, allai fyw bywyd, jyst yn bod yn dad, ac oni bai bod yr arglwydd yn dweud fel arall, fi ddim am newid unrhyw beth. Neu, allai ymofyn i'r arglwydd. Arglwydd, sut wyt ti am i fi fyw fel tad, ac ymddwyn fel tad? Neu gŵr, neu wraig, neu plentyn, neu gweithiwr, beth bynnag yw yr agwedd yna o'ch bywyd chi. A mae'r ateb i'w gael. Mae'r arglwydd yn mynd i siarad. Dim ond i ni ofyn a chwilio gair Duw. I ni'n gallu bod yn pasif ac falle yn ddiog hyd yn oed. I beidio chwilio gair Duw a gofyn i'r arglwydd, ymofyn o'r arglwydd. Sut allai fod yn weithiwr ffyddlon yn y gweithle? Yn dad ffyddlon i fy mhlant? Yn esiampl da? Yn weithiwr da ac yn was da i ti? Ydyn ni'n pasif y bore yma, neu ydyn ni'n ceisio'r arglwydd am y pethau yma? Yn aml, dyn ni'n gallu bod eisiau osgoi, falle oherwydd bod ni'n gwybod bod ni ddim yn mynd i licio yr ateb. Ydych chi her i ni? Falle bod ni'n osgoi achos bod ni ddim yn mynd i licio'r ateb. A mae hwnna'n arwain at yr ail bwynt. Mae Dafydd yn mynd fod e'n costio iddo fe. Mae'n mynd fod e'n costio. So ni'n sôn rhywfaint, mewn un ystyr, dim cyfrifoldeb Dafydd oedd ei fynd i Ceila i warchod ac i achub y bobl o law y Philistiaid, oherwydd Saul oedd y brenin. Ond ar y llaw arall, oedd e wedi cael ei alw i fynd. Pam? Oherwydd cyhyd yma Duw yn y cwestiwn, Dafydd yw'r brenin. Dafydd yw brenin Duw. Dafydd yw'r un mae wedi eneinio yn frenin. Ac felly o safbwynt dynion, nid Dafydd yw'r boi. Ond o safbwynt Duw, Dafydd yw'r un sydd wedi cael ei alw, chi'n gweld? Ac felly y cwestiwn mawr i ni yw, wel, ydyn ni'n byw bywyd yn ôl beth mae pobl eraill yn dweud wrthyn ni dylen ni wneud, neu beth mae Duw yn dweud wrthyn ni? Sut mae Duw wedi'n galw ni? Mae gan bobl ddisgwyliadau ohono ni, pob math o ddisgwyliadau. Ond beth mae Duw wedi galw ni wneud? A chi'n gweld yn aml, wrth i'r arglwydd ein galw ni, mae e'n mynd i gostio. Mae'n mynd i fod yn rhywbeth anodd. Oedd e'n costio i Dafydd. Oedd e'n golygu bod Dafydd yn risgo'i fywyd mwyn mynd i rwle fel Ceila. Oedd e'n golygu gadael yr ogof saff oedd e ynddo fe, mwyn rhoi ei hunan yn erbyn y Philistiaid, risgo'i fywyd. A wedyn oedd e'n gwybod bod Ceila digwydd bod yn le, oedd e'n dref o ddim gyda exit points strategic. Right? Dyna beth maen nhw'n dweud chi yn y commentaries. A be mae hwnna'n golygu yw, doedd dim lot o lefydd oedd yn rhwydd i fianc ohono fe trwy'r amser. Yna lot o furiau o gwmpas. A mae Saul yn dweud hynny wrtho ni. Yn adnod 7 fi'n credu yw e. Mae'n rhywbeth ddwylo at ei gilydd a dweud, gret, mae'r arglwydd wedi rhoi Saul yn fy nwylo fi, achos mae yna bariau a waliau o gwmpas y lle yn Ceila i gyd. Dyw e ddim yn mynd i allu dianc oddi yno.
Mewn geiriau eraill, mae wedi rhoi targed ar ei gefn a does dim exit points rhwydd. A mae gweision Saul, milwyr Dafydd, yn yr un ffordd yn troi ac yn dweud, paid â bod yn sili, da ni'n mynd i ceila. Ti'n mynd i risgo dy fywyd yn mynd i ceila. Pam fydde ti'n mynd fyna? Wel, y rheswm mae e'n mynd yw hyd yn oed os yw e'n costio. Hyd yn oed os yw e'n marw. Sdim ots. Mae'r arglwydd wedi ei alw fe i fynd. Mae'r arglwydd wedi dweutho fe. Mae wedi gofyn a mae'r arglwydd wedi ateb. A mae'n gorfod trystio yn yr arglwydd. A dyna'r pwynt fan hyn. Oedd e'n neud i fi feddwl am Jim ac Elizabeth Elliot. Mae Jim Elliot yn ddyn oedd e'n gynhadwr ath i'r Oka Tribes, os chi'n cofio, yn Ecuador. Ath yna ar y wyren, cael ei ladd yn syth ar ôl glanio. Mwy neu lai, ond wedi dod â supplies a pethau, a wedi dod mwyn rhannu'r efengil gyda'r tribe yma. Mae'n cael ei ladd yn syth. Ond y pwynt o'n eisiau gwneud oedd hyn. Ar ôl hynny, mae nawr yn gadael ar ei ole gwraig gyda plentyn 10 mis mlwydd oed. Right? Ac yn sydyn mae hi yn dechrau gweddio a gofyn i'r arglwydd, wel, beth eisiau fi wneud? A mae'r arglwydd, mae hi'n cael teimlad clir yma gan yr arglwydd, arweiniad clir, fe eisiau ti fynd mas at yr Oka Tribe sydd wedi lladd dy wr di. Allwch chi ddychmygu beth bydde pobl eich chwmpas i'n dweud? Wyt ti'n gall? Wyt ti'n serious? Wyt ti wir yn mynd i fynd i'r lle yna lle mae dy wr wedi cael ei ladd yn syth? Pa fath o sens sydd yn hynny? Mae gen ti blentyn bach 10 mis mwy oed. Ti'n risgo popeth. Ond, beth byddai ateb hi? Mae'r arglwydd wedi dweud. Mae'r arglwydd wedi dweud wrthai. Mae'r arglwydd wedi galw. Ac os yw'r arglwydd wedi galw, hyd yn oed os yw e'n costio, mae eisiau mynd. Pam? Oherwydd does dim byd mae'r arglwydd yn ein galw ni'n wneud yn rhywbeth drygioni neu ein gweithio ni, ond ein gorau ni. A nid yn unig hynny, mae gan yr arglwydd bwrpas i bob peth. Ac felly, fod Duw yn galw, ac fod yna risg, fod e'n gwneud dim synwyr logical bydol, sdim ots am hynny, mae'r arglwydd eisiau amlygu rhywbeth o'i rym yn y sefyllfa yma. A chi'n gweld dyna sydd yn anhygoel. Os chi'n edrych yn ôl, a byddai'n dod nôl at hyn mewn munud, byddwch chi'n gallu gweld dim ond yr arglwydd fydde wedi rhoi gallu gwneud y sefyllfa yna i fod mor anhygoel lle mae rhywun fel Elizabeth Elliot wedi cael ei galw i fynd mas. Ac wrth gwrs, os chi'n gwybod yr hanes, pa nath Elizabeth Elliot mas, beth ddigwyddodd? Wnaethon nhw glywed yr efengil a dod yn Gristnogion. Trwy ei tystiolaeth hi. Trwy ei chariad hi, trwy ei ffyddlondeb hi. Wrth iddi hi fyw yn ffyddlon, mae'r arglwydd yn amlygu rhywbeth o'i ogoniant ac o'i ras. Na i ddod nôl at hynny mewn munud. Beth bynnag mae'r arglwydd yn ein galw ni i wneud, byddwch yn ffyddlon. Hyd yn oed os yw pobl o'ch cwmpas chi'n gweud, na, mae hwnna'n costio gormod, na, dyw e ddim yn ei sens. Cofiwch, fel Cristnogion, dyn ni wedi cael ein galw i ildio. Ildio'n ddiamod, dyna fy hedd. Dyn ni'n canu'n aml. Mae bwysig bod ni'n sylweddoli beth i ni wedi ymrwymo iddo fe nag yw e fel Cristnogion, pan mae'r arglwydd yn ein galw ni, arglwydd beth bynnag ti eisiau fi'n mynd i wneud e. Yn ola, drwy'r cyfan mae Duw yn siarad ac yn gweithredu ac yn amlygu ei ogoniant. Nawr, yn yr hanes yma, fel dyn ni'n gweld, mae Dafydd nid yn unig yn achub pobl Ceila, mae Duw hefyd wedyn yn achub Dafydd oddi wrth law Saul. Ond mewn gwirionedd, dyw Dafydd ddim yn brif gymeriad yn yr rhan yma. Duw yw'r prif gymeriad, Duw yw'r un sydd yn siarad, Duw yw'r un sy'n gweithredu, Duw yw'r un sy'n ogoneddus. Be dwi'n golygu gan hynny? Wel, sylwch, mae'r llwyddiant bob tro yn dibynnu nid ar Dafydd, ond ar Dduw, ar beth mae Duw yn gwneud. Felly, yn adnod 5, mae'n dweud wrthyn ni, a chibodd Dafydd drigolion Ceila. Ond, yn adnod 4, mae'n dweud wrthyn ni sut.
Mae adnod 4 yn dweud wrthyn ni, dos i lawr i Ceila oherwydd rhoddaf y Philistiaid yn dy law. Duw sy'n dweud hynny. Yr unig reswm mae Dafydd yn cael buddugoliaeth yw oherwydd fod Duw yn rhoi y fuddugoliaeth iddo fe. Mae'r pwynt yn glir, nag yw e? Oni bai fod Duw yn gwneud hynny, does dim buddugoliaeth i Dafydd. Ond wedyn, wrth i Saul nawr glywed fod Dafydd yn Ceila, mae'n dod lawr, mae'n ei erlyd e, mae'n chwilio amdano fe, mae'n meddwl, fi wedi cael, reit, mae ar blat o mlaen i. Mae Dafydd wedyn yn ceisio Duw ac yn dweud, arglwydd, ydy pobl Ceila yn mynd i'n helpu fi, neu ydyn nhw'n mynd i'n rhoi hi yn nwylo Saul? A'r ateb yw, na, dyn nhw ddim yn mynd i helpu ti, maen nhw'n mynd i roi di yn nwylo Saul, maen nhw'n mynd i roi di drosto. Ac felly mae e'n mynd ac yn cuddio. Ond sylwch adnod 14. Tra oedd Dafydd yn byw mewn llwchesau yn y diffeithwch ac yn aros yn y mynydd-dir yn diffeithwch Siff, yr oedd Saul yn chwilio amdano trwy'r adeg, ond ni roddodd Duw ef yn ei law. Chi'n gweld y pwynt? Rhoddodd Duw nhw yn nwylo Dafydd, ond dyw e ddim yn rhoi Dafydd yn nwylo Saul. Y component allweddol yw yr arglwydd. Grym yr arglwydd. Gwaith aruthrol yr arglwydd. A beth sy'n rhyfeddol yw, wrth i Dafydd fod yn ffyddlon, mae pobl eraill yn cael golwg o allu aruthrol Duw. Achos beth sy'n digwydd yw, mae pobl yn edrych ar y sefyllfa, does dim chans gan Dafydd i allu osgoi Saul nawr. Dyna mae Saul yn meddwl. Pan mae Dafydd yn cyrraedd Ceila, mae'n dweud adnod 7. Mae Duw wedi rhoi Dafydd yn fy nwylo i. Mae wedi gwneud y mistake mwyaf, y blunder mwyaf. Dychmygwch, os bydde, dim bod fi eisiau dychryn chi, ond dim ond un exit point sydd yn y stafell yma, right? Mae'n y cefn fyna. So dychmygwch nawr, dyma beth mae Saul yn meddwl. Mae Saul yn y cefn, right? Mae yn yr hallway yn barod. A mae'n meddwl iddo fe hynna'n right. Mae Dafydd mewn yn y stafell. Dim chance gyda fe. Mae wedi cael ei ddal yn y carchar yma. Dim chance da fe mas. Ac eto, mae'n dianc. Ac eto, mae'n cael ei gadw'n saff. Beth mae hwnna'n yn ei ddangos i ni? Nid grym a gallu, nid bod Dafydd yn stealthy, nid bod Dafydd yn glyfar, ond fod Duw yn abl. Fod Duw yn rymus i achub. Fod Duw yn cadw Dafydd yn saff, fel mae e wedi gaddo. A dyn ni'n gweld rhywfaint o hynny yng ngeiriau Jonathan. Dyn ni ddim yn edrych gormod ar hwnna wythnos yma, ddwn ni'n ôl at y wythnos nesaf. Ond mae Jonathan yn dweud yn glir, dim chance gan Saul i gyffwrdd bys arno ti. Dim yn mynd i gyffwrdd ti. Nid oherwydd bod Saul yn filwr gwael, neu bod ti'n rhywun clyfar, ond oherwydd fod yr arglwydd wrth y lliw. A'r pwynt dwi eisiau gwneud fan hyn yw, wrth i ni fyw bywyd o'i fuddod i'r arglwydd, beth bynnag yw'r end result, hynny yw, peinai chi fel Jim Elliot yn marw oherwydd yr efengil, neu fel Elizabeth Elliot yn gweld ffrwyth mawr corfforol, bydol, falle allanol o'r efengil, mae'r arglwydd wastad yn llwyddo gyda'i waith. Mae e'n sofran dros y cyfan. Dim byd yn digwydd ond i bai bod Duw yn eich rhoi chi yn nwylo rhywun arall, neu bod rhywun arall yn cael ei roi yn eich dwylo chi. Does dim byd yn digwydd heb fod... Mae fel chess master, mae'n gwybod yn union beth mae'n gwneud. A mae'n gwneud y cyfan lles ei bobl ac mwyn ei deyrnas. A'r pwynt yw, i ni felly, does dim rhaid i ni fod yn ofn pein eich chi'n Jim Elliot neu'n Elizabeth Elliot. Dyna'r cysur i ni. Y cysur yw, beth bynnag mae'r arglwydd wedi cael eich galw chi wneud, beth bynnag mae'n mynd i gostio nawr, mae'r arglwydd yn rheoli, yn teyrnasu, yn arwain, ac yn cyflawni ei bwrpasau. Y cwestiwn rili yw, ydyn ni'n mynd i fod yn ifydd? Ydyn ni'n ymddiried yn yr arglwydd? Ydyn ni'n ymofyn wrth yr arglwydd? Ydyn ni'n ifyddhau? A gai jyst wneud y pwynt yma wrth i ni orffen ac wrth i ni ddod at y swper hefyd. Yn gyntaf, mae'r benod yma i gyd yn dangos, os chi'n, mae'n taro rhywun pan chi'n neud rhyw fath o gyfres fel hyn, lle chi'n mynd trwy lyfr cyfan. Penod 21-22. Dyw e prin yn siarad gair gyda'r arglwydd. Chi'n sylwi? Penod 23, mae yna berthynas. Mae yna siarad.
Mae yna ymofyn, clywed llais yr arglwydd yn siarad yn ôl. Mae pob peth yn digwydd o fewn cyd-destun perthynas go iawn gyda'r arglwydd, sef bwriad yr arglwydd drosto ni. Dyw e ddim yn bwriadu ni fod yn bobl sydd yn mynd off yn unrhyw ein hunain, ddim yn ymwneud gyda fe. Mae eisiau'n adnabod ni, mae eisiau ni i glywed ei lais e, a mae eisiau clywed ein llais ni hefyd. Na chi beth hyfryd yw hwnna? Ydyn ni'n mwynhau ac yn cymryd mantais o'r fraint sydd gyda ni o ymwneud gyda ein harglwydd ni. Ac yn ola, wrth i chi edrych ar yr hanes gyfan, chi'n sicr fan hyn yn gweld cysgod o'r efengil ei hunan. Os fydden ni'n newid enwau'r cymeriadau chydig bach ac yn dweud rhywbeth fel hyn wrthych chi, mae'r hanes yma'n hanes y brenin yn einiog sy'n cael ei alw i achub pobl sy'n cael ei llethu gan y gelyn, ac i le sydd i weld yn amhosibl i gael mas ohono fe, ac eto mae e'n ifydd i'r alwad, mae e'n dilyn ewyllus, y tad yn ffyddlon, a mae e'n rhoi buddugoliaeth i'r bobl. Dyna'r hanes fan hyn, yn syml. Mae'n atgoffa ni, mae'n gysgod i ni o efengil Iesu Grist. Hynny yw o fuddod perffaith Iesu. Ac oedd e'n taro fi. Dyw'r arglwydd ddim yn ein galw ni'n neud unrhyw beth, dyw e ddim wedi wneud ei hunan. Wrth i ni fyw bywyd o ei fuddod, rydyn ni'n canu emyn weithiau, dilynaf fumigael drwy foes, amarch a gradwydd y byd. Ni'n cael ein galw i fyw bywyd fel mae Crist wedi byw bywyd. Ond wrth i ni wneud hynny, beth i ni'n wneud yw i ni'n adlewyrchu'r efengil. Fel mae Dafydd fan hyn yn adlewyrchu'r efengil. Mae'n dweud, mwyn fy nhad nefol, ac mwyn adlewyrchu rhywbeth o gariad Crist i'r byd, dyn ni'n fodlon mynd, dioddef, beth bynnag yw cymryd y gost. Fel bod eraill yn cael gweld rhywbeth o goniant Crist yn ein byd ni. Ydyn ni'n fodlon byw yn ifydd mwyn yr arglwydd. Ydych chi'n adnabod yr arglwydd mwyn gallu byw bywyd o ei fuddod. Dewch at Grist. Amen.